Muya naigano sarin bana mui koroi ani robot bagan tolago muya phaje chukdi manno muya naigano nang ta khole naiji mukha ani rabar bagan raban bade kono kamai koroi no jodi fasal khainam jokhe rabar che khaidi kuai ni ana rosor lai ta khaidi raban bata khaike rabar che khaidi kuai ana rosor kha bosoro waisa ini ana rosor to masi waisa hairokse tangna nango ayapung sara bosoro wani ba waithang matango ana rosor ke ana rosor khai kono lab kori ni sadar nokor korai kismis khaidi boldi sadar ap ke kuai boni nokor kore ay 50 ro boldi tani kuai bagan ta kuai bagan আর তখন আর সব বাগান যত সাবে রাবার সে বলদি রাবার হিন্দে তামা রাবার খাই নং বন্ধ খাইদি বালেকারাই ফুং রাদি নং মাছ খাইসা বা কাইনি বন্ধ খাই তখন নিনি সে লস ববাহাই নং যে পক্ষলক আই পারাই নিনি 2 ইঞ্চি হাইর আই মাংনা রাই মেশিনে বুতিবো ফাইয়া আব চ্যানেল কারা গঙ্গই একে নং ও যে বালেকারাই ফুপো বন্ধ খাই মানে সময়ও আইফুপং নং সাপ্তাহ 2 বার বা 3 বার আইকে রাগাইনি চ্যানেল মাথাই তন্দি আইকে রাগাই 6 মান आंलाय बरो आं माथांया आं पुरा सालचा बालि सालनि रेगुलार रागा आं बार थं करिथं आं आर बन्द खाया बन्द खायना नांया रबनो बन्द खागे लसे दङो ओंखाय नों रबट बलखायबा बिसि केसेंगे ताबलदि सरकारि माप केसेंगे ताबलदि सरकारि माप के जदि नों केसेंगे बलखांगाय निनि लस दङो बबाहायके ini 15 meter gitu birar kasal ingkaro phangsa jodi thilaha ba nobar bailaha inge birat jaga nai ingkaro nobar habai bukhruka inge phangsa baike ar phangsa bujainai ingkabo baike ar phangsa bujainai ke nini joto baikro thango rabar sika ingkai nung ekdom charpasi charhar ke bung khese boldi robar no obo ingkai nobar sikai pura kisle nanglai ke kisiro ro khajai tongnai ini robot bohong baigalak एकदम चाहर के बोल्दी बंग आंला बाहाय के बोलो आं ताकबा आरो बोलना जुगुल जाक आनी नाक्सारि खाइजर दङो नों नां फनुं नायनायदि बो बाहाय के गां ताबो मुया नायनाय नखा वामलिक दुबा ले कंसा मांखा मुया मिले नायदि कंसा चिकन सा ए bukong setong wo bo hangkai sugui thaka phula nayang bo mankha ar kong sanai di mule ar kong mukha ini mangkana jaro beli mukongsa kongmi mangka ini mukongsa cikon kongtham mukongsa mangka muya nai man rok video khayo ta hindi do ang muya nai mani video khai mani karon nongkha ang nong sai khana ro no ulo video ni paithago mukong sanai di mo pura kusung masai thanga beli mulahi bakhan manai abuna tani lanai muya nai mani
video khaimani karon ang sai khana rono muya nai mane ongkha sini dakhok bukhok chong kosto ke muya nai phalai tongo burung muya nai ai phalai janai tongo okay bongni bagai se ang muya nai mane video khayo do bongni muya bok je sehin mani bok bodon sara to dam hingala mane muya buji si bok dam hinai hingge bok je dam mani bas 20-25 taka ba 30 taka abahai hinano hingge no pai ladi bok je hingmani dam bobo ni muya soi sarkan muthano 500-600 to hingala tabok to muya bo kema thongmani kom khoba muya soi sarkan mutha khaja hingke bo bone hini pele 50-60 taka hingke no 50-60 taka ro tabang jagdi paila di muya nai mani birar kostok tongo hoa terang nai di he bolom basu hoa terang kostok ke muya nai mani to kostok tongo aboni bagai basu kostok ke muya manai kostok bisi muya nai mani aboni bagai bok je sehin rogoi pai lazadi kita bok jeng tolak nai ke nai madi manai jemo kongsu lai induba nai gano mari manno amle induba kongsa mangkha nai di pura kalo marang tanila siang nai di jar nai gano ara kongsa mangkha bele nai di muya paisa mangkha sakhui pung samano ba mukhui pung samano paisa mangkha nai di paisa mangkha muya ke muya painyan thangang kai phangnai rong ge sehin bok bongni muya buji se hin nai ge no bono paisa di paila di aro nini 50 taka 60 taka ngai 30 taka rono 20 taka rono ai kheta hin jadi muya nai ni birar kostok tongo hoa terang bolong halong sibuk sindara ni thamiyong khawal jago kostok tongo jara sini takok buhok chung muinai phalnai rogo birar kostok se thamiyong khawal jagoi hoa terang de kaisi muya nai phaltu jago abon bainyo ang kokasaro bongni bagoi bok jesu himani no rogoi paisa jadi hambai jeteno ta khaino ang robot chara phunuk sinai ang te sin robot chara phunuk himani mule munai di chara naithoka khaijak ke abono bo bol khangge pura kubung khaino bolnai ani no parai 12-1300 sai chara khaijak tongo kudur boljak ke phabo phaljak aro je baki phaljaya ko khurjaya ko tongo jong side ke khurjak aro jong side ke je khurjaya keno robot bol khangge te singbang saka kubung khe boldi charhar ke kubung khe boldi hinai obo hingkai watin noboro baiya pura kisiloro khaijong nai tongnai nge kesengke bol khai bayo nge kesengke taboldi rabono kubung khaije boldi charhar ke obje hamo bahang botoro butibu mano bahang kubung khai bol khai bahang toria ta hini bahang toro nok bisa jeka ni phaini piji tabok je buti sojak nok tolani kesa tongo obo ekdom kubung se charhar kabok soirok tongo bahang toin bahang toria ba toro bahang robot bol khai kubung khaije boldi